Uwi uwa sikai skur sorkar ha Balrampur, Chhattisgarh da pawnam bha u ha kini ki sngi wa dep, heiwa da sikai u ha ka skur du i wym toh wym tne. Uni uwa sikai toh uwa sikai English tangwa chem chitom u wow sper ya ki kyntien deiwa tne. Ha i video wa da por bha, da em kiwa kylli ya o wow sper ya i number wa 11 wa 19 dei English, heiwa da thoh u AIVENE wa NINITHIN, hei thaw 11 wa 19. Ini i video da yoh la kamwa lai sylli takit ki bor sorkar ya i rukom sikai u. Kawa pynpor ya ini i video da thoh ko wa lada kwah u pynsap ai ya ka ri, pynsap ai chwa ya i puræ puthi. Da thoh ka leh wa ka tulop uni uwa sikai ym duna ko ya ka 70-80 hajar tyngka chi bnai. 11। जी। अभी 11 लिखिए आप। स्पेलिंग पढ़ते जाइएगा सर, एक बार दोहरा दीजिएगा स्पेलिंग को। बच्चों से बोल कर। स्पेलिंग एक बार बताइएगा सर। AVENE। हाँ, 11 ठीक है सर। 11। 19 बताइए सर। ये सही है। ये 19 है सर, एक बार स्पेलिंग बताइएगा इसका। NINTHTHIN। यहाँ सर 11 जो लिखे हैं उसको अंक में लिखिएगा, अंकों में, अंक में सर, शब्दों में नहीं, अंक में, अंक में सर। बच्चों को पढ़ाइए सर, 11 का स्पेलिंग। ये 11 है, AVAIVENE, 11। 11 means 11। Sir, 11 में L नहीं है तो 11 कैसे हो जाएगा वो? कहाँ? 11 का जो स्पेलिंग लिखा है उसमें L।